Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zmiłuj się, Stwórco, nad swoim ludem, kiedy Cię błaga w tym czasie postu. Usłysz modlitwę zroszoną łzami, którą wznosimy przez dni 40. Patrzysz w głębinę naszego serca. Znasz ludzką słabość i bezwład woli. Przeto nam okaż swe miłosierdzie, kiedy do Ciebie wracamy, Boże. Chociaż tak bardzo jesteśmy winni, przebacz, bo Tobie ufamy, Panie. Wsław Twoje imię i ulecz nędznych, których chorobą są własne grzechy. Udziel nam siły, niech czas pokuty ciało oczyści i myśl oświeci. Złudne pokusy niech nas nie wiążą z tym, co nam grozi wieczystą zgubą. Boże jedyny w Najświętszej Trójcy, spraw, aby skrucha i umartwienie były owocne dla Twoich wiernych, którzy Cię wielbią wieczornym hymnem. Amen. Pan mówi, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy. Ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię? Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze. I na wieki wieków. Amen. Pan mówi, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Tobie, Panie, złożę ofiarę pochwalną i wezwę Twojego imienia. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku. I zalękniony wołałem, każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie! Jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem, w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tobie, Panie, złożę ofiarę pochwalną i wezwę Twojego imienia. Nikt nie może odebrać mi życia, lecz ja sam je oddaję i biorę je na nowo. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi.
i stał się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie, gdy stał się posłusznym aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nikt nie może odebrać mi życia, lecz ja sam je oddaję i biorę je na nowo. Napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo: w czasie pomyślnym wysłuchałem Ciebie, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia, nie dając nikomu sposobności do zgorszenia, aby nie wyszydzono naszej posługi, przez wszystko okazujemy się sługami Boga. Wejrzyj, Panie, i zmiłuj się nad nami, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Wejrzyj, Panie, i zmiłuj się nad nami, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Wysłuchaj, Chryste, naszego wołania, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wejrzyj, Panie, i zmiłuj się nad nami, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Jezus zawołał: weźcie to stąd, a nie róbcie targowiska z domu Ojca mojego. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus zawołał: weźcie to stąd, a nie róbcie targowiska z domu Ojca mojego. Chrystus stał się naszym nauczycielem, bratem i wzorem. Uwielbiajmy Go i błagajmy: udzielaj życia swojemu ludowi. Chryste, Ty stałeś się do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu. Daj, abyśmy umieli dzielić radość z tymi, którzy się cieszą, i smutek z tymi, którzy płaczą, aby z dnia na dzień wzrastała nasza miłość. Udzielaj życia swojemu ludowi. Dopomóż nam, abyśmy dzieląc się chlebem z głodnymi braćmi, służyli w nich Tobie i abyśmy Ci służyli, podając napój spragnionym. Udzielaj życia swojemu ludowi. Panie, Ty zbudziłeś Łazarza ze snu śmierci. Spraw,
aby ci, którzy trwają w śmierci grzechu, wrócili do życia przez wiarę i pokutę. Udzielaj życia swojemu ludowi. Spraw, aby coraz więcej ludzi ochoczo i doskonale wstępowało w Twoje ślady, za przykładem Maryi Dziewicy i świętych. Udzielaj życia swojemu ludowi. Niechaj zmarli powstaną w Twojej chwale i na wieki cieszą się Twoją miłością. Udzielaj życia swojemu ludowi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, źródło wszelkiego miłosierdzia i dobroci, Ty nam wskazałeś jako lekarstwo na grzechy post, modlitwę i jałmużnę. Przyjmij nasze pokorne przyznanie się do przewinień, które obciążają nasze sumienia i podźwignij nas w swoim miłosierdziu. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.